אין מגילה זעט מען, אחשורוש האט געזאגט צו מרדכי ואסתר, ואתם כתבו על היהודים כטוב בעיניכם, וכתב אשר נכתב בשם המלך ונחתם בטבעת המלך אין להשיב. so שרייבטס פאר די אידן whatever עטס ווילטס, אזוי ווי ס'געפעלט ענק, זאלסט וויסן אבער אז א כתב וואס די קעניג האט געשריבן און מ'האט עס געזיגלט מיט די קעניג'ס זיגל קען מען נישט צוריק דרייען. לכאורה דארף מען פארשטיין וואס זאגט ער דא? לכאורה זעט אויס ווי א תרתי דסתרי. קודם זאגט ער כתבו על היהודים כמו שתרצו, וויאזוי עטס ווילטס אלע גוטע גזירות נייע גזירות קענסטו שרייבן פאר די אידן, נאכדעם זאגט ער וואס ער האט געשריבן פריער קען מען שוין נישט change ן, אויב מען קען נישט change ן די אלטע גזירה וואס טוט מען אויף מיט די נייע גזירות? זאגט דער מלבי"ם אז די גזירה וואס ער האט געשריבן להשמיד להרוג את כל היהודים מנער ועד זקן דאס איז געווען די ערשטע גזירה, ער האט געזאגט מען זאל אויסהרג'ן אלע אידן פון יונג ביז אלט, now מען קען עס ליינען אויף צוויי אופנים, די ערשטע וועג איז די פשוטע וועג, להשמיד להרוג את כל היהודים רחמנא לצלן מ'וועט אויסהרג'נען אלע אידן. די צווייטע וועג קען זיין, להשמיד להרוג ולאבד את כל, מ'גייט אפווישן אלע. ווער גייט דאס טון? ווער גייט זיין די aggressor? די אידן, היהודים. זאגט אחשורוש צו מרדכי ואסתר, ואתם כתבו לכם על היהודים. אין other words, וועלכע ניגון זאל מען זעצן די פסוק? אזוי ווי עטס ווילטס אז די אידן זאלן זיין די aggressors, די אידן גייען זיין די וואס גייען מקיים זיין להשמיד ולהרוג את כל הגוים, פארוואס דארף מען דווקא אויף אזא אופן זעצן די לשון? ווייל ס'מוז זיין אויף אזא אופן, ווייל סוף כל סוף די גזירת המלך אין להשיב, מ'קען נישט צוריקדרייען, אויב אזוי איז דאס די איינציגסטע וועג ווי אזוי מ'קען עס טון, איבערצודרייען די גזירה לטובת כלל ישראל, ממילא האט געזאגט אויף אזא אופן זעצט די פסוק מ'זאל טון, ווער זאל טון? די אידן, און ממילא מקוים ווערן די גזירה לטובת די אידן, די אייבערשטער זאל טאקע העלפן אונזערע טעג זאל מען אויך זען די ישועות, ס'זאל נתהפך ווערן לשמחה לישועה, א גרינגן תענית און א פרייליכן פורים, מ'זאל מקבל זיין אלע השפעות פונעם הייליגן יום טוב. Thank you.